Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Arwel, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti kakabsat ko ada Kidlin Milo Banyaga, Kid Ballesteros Milo, Ann Milo Obinya, lakay ko ani Jim Lawrence, anak ko adayan yan kan Feifei, kastamot ti Duka, Baksa, Malilin kan Malana family, ti Bantay Solana Cagayan from Madeline Milo. Shout out kada Josie Abat, Mila Luga, Leniki Alejo, Chofilo Cabael, Jocelyn Naabos, kan Aurea Sindayan. Anak ko ada Nicole kan Irish Batalya, kan lakay ko ani Amboy Batalya from Jenny Batalya. Advance happy birthday iti kaanakak ani Rihanna Kylie Aquino from Tita Corazon Balaan ti Hong Kong. Shout out kani Melanie Tala Tinagilian La Union from Mylene Biares. Sabatan family kas kada Uncle Ray, Orling, Bibiana, Sabatan kan kabsat ko ani Nolimar kan Tatang Marcelo Sabatan from Joehead Sabatan. Shout out iti aga-amak dita San Juan, Quezon, Isabela, especially ni Hildo Sugitan kan Kapitan Raimundo Apolonio from Juliet Sugitan. Auntie Nora Lagitaw, Uncle Elmer, Manang Annalyn kan Lola Monica from Raiza Bukasan. Advance happy birthday Madeline Milo. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jaime Rodriguez, Christian Espero, Jaylene, Melanie Victore, Leonora Bautista, Sonia Kasayuran, Jasmine Rivera,
Julie Sosan Ronquillo, Adela Vergara, kan Josephine Jose. Kat kadagiti matagdamdamag no sa dino ti pangipatuludan nyo kadagiti padasyo, adtoy ti email address tayo ferdinand.feria413@gmail.com. Ulit at papagayam, ferdinand.feria413@gmail.com. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Ruel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak an ayat amang tartarabay, kadagiti padas nga ingkay idram-drama. Ilingad na klaangan itinagan a Ruel Manang. Agnanaad kami iti pamilyak iti may sa probinsya dito'y Cordillera. Makunak a medyo nasaliwanwan met ti panagbiag mi Manang, gaputa addamot makuna asanikwa dagiti dadakkel mi, nga iso ti pagtataudan ti pagbibiyag ti pamilyami. Adda nga mintalon ken umami nga iso ti as-asikasuan ni tatang ko, ket siyak ti katulungan na. Addan pamilya ti may sa akabsat ko, ket siyak tinabati iti puder dagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nanang, ayan ni tatang. Hay nanak ko, napan manan ay ti ayan ti umatayo iji bantay. Anya? Kunakmot nga ibaga na kanyak numapan ijay tapno kuyugag. Imbagak ba't kan kwa na dahi tagam natangkan ba't ti ulo na? Kabailan na pa'y kanuti mapad nga agmay-may sa. Unangam kabailan na nga rod nga imutan dagiti napan na burasan amula iji bantay. O nailakat ang nagtangkan ti ulo ni tatang na ya. Apay, di ka pala naruam iti amam anak ko. Sigod mo takas na ti ugali na sana ya. Nanang, ngamlakayan ni tatang. Isongarot nga daak dito, itap na da katulungan na. Tinasaya at kasaritam tulaang ang itut sumangpot. Tano siyak laang ti magimagbaga. Di nakpulos denggan di amayaw. Simangpat kayong tatang. Napan kayo man gaya medyo bantayan. Ay wala. Ta kailala dagiti bunga ti kayo ijay ang mabalin aburasan. Isupay ang maiyawid dito'y balay. Imbagakmat kada kayo ano mapan kayo iji bantay, ibagayo kanyak tapno makaduan kayo. Ay kat kabalak pa'y mat. Apay ay pagdanagan dak. Sapay nagdagsan dagiti imot siya naggapoy iji uma. Kakaiso na nga daak pa'y laang mat itisidong yo tatang. Di siya ti katulungan niyo. Day takit nga raod, anak. Apay, kanayon lata namang namnama kami kan ka. Kasanaw no mga sawa kan taon. Ni tatang, apay ay day tati pampanunutin niyo. Awan tupay nobyak. Kasanaw mga sawa ka kunayaw. Amom nga raod. Kan may sarwail, pampanunutak mo ti masakbayam. Narigat mo't nga agbaak ka, anak ka. Kasanaw no lumakay kan taon. Kan may saan mi mo't amay pa ay kan ninanang mo ti pakaragsakam, anak ka. Tatang, no dumtang to dayta, di nasayaat. Ngam na ita, di yu pa'y lapampanunutan dayta abanag. Nakasarita na kakadin dyan anak mo, lakay. Wan, nagsarita ka may napamanasim mang putak manipod di uma. No nagtangkan tumat nga minti ulom, imbagak lang arudan nga agpakadwa ka kenkwana. Apay kat kabalak mati mapan iji uma. Kun saan ka kanay namang namnama iji anak mo. Masapol anak kasagana ta.
Anya ta ma'am no mga sawan taon. Aw, di awan tumutlangan tikad kadwata. Apay, namnamaan pa'y aya mga asawa pa'y. Ay nabayag ko man ano talaga kayat na. Di ka katagyaman tasan ang asawa ta nakadwata iti panagbakat kan panaglakay mao. Sabala talaga di pa nagpampanunot mo matabakbaktan. Apay, maitod mo nga raw ti pagragsakan ni Ruel. Sikat ti sabala iti panagpampanunot na laklakayan. Hay, diya ka mukon ka. Ala, ingkag di gusaw, kamangan tay tumutag. Nay, adda kayo matadin ko. Wan manong, umay kami man mangyag iti naapit medyo farm, isupay nga abas tuyo kada nanang. Nagsayatan nga din ko. Ay, ni bayaw ngay. Ayan na. At dadakan ni tatang iti likod ti balay. Adda mo di pakpakita ni tatang kanila kay ko. Kastaya. Ay na, naimbag kayo pa adin ko. Tanasayatan ti biyagyo. Adda lang arudon negosyo yo. Adda pa'y farm yo apagpaspasyaran nyo tunggal sa badaw. Masapol nga agsalukag kami manong. Amomot nga agpapada nga agad-adal dagiti kakaanakam. Dakkel ti gastos da. Kastaya ading. Wan manong. Talaga nga min adi mo amo, tawan mo't pamilyam abibiyagam. Ang aguray ka man manong. Talaga ka din awan planom ang mga asawa. Aglaklakay ka kadilatan dito'y sidong dananang kantatang. Ay nading, awan sa mo ti mga yat kanyak. At amo dyan naram ko idi ang naksanggasat ta dinak mo't kinayat. Katpadasang manan kumita kan dito'y baryo tayo iti mabalin mo nga sawaan. Tong palbiyakit din adananang kantatang latan ti pagserserbyam. Panunutom mo't ti masakbayam manong. Un ka di ading. Sapay ko mga roda, taadan to dumawi. Addan to, Manong Ruel. Ano datatang mo ti pampanunutom ngamin, iso adi ka mga asawa. Si bibiyag da pa'y mo tadwa. Kabaulandan ti bagbagida. Kan may sa, di tayo mo't baybayan ida. Iso a panawanan, tapno mga asawa kamutan, Manong Ruel. Ni Jean akabsat ko timang dagdagdag kanyak ang mga sawan manang Emmy. Mapampanunot ko matket di dayta, ngam rumingbaw ti riknak, apa nangyali kakadagiti dadakkel ko, taawanan ti kadkadwada no mga sawa akmeten. Dayta ti rason no apay nga adda akpay laeng iti puder dagiti naganak ko manang. Ngam gapu iti kanayon nga ibagada asaan da kanumet ama ited ti pagragsakak, jak nga rod linapdan ti pusok nga agayat iti may kadwa agundaway. Adda nam amok a babae manipod kabangiba nga ili, may sa a healthcare worker amasansan amapan kadagiti barangay para iti advokasya da para iti salunat. Balo nga dan anak ngam isu ti na magpitik iti pusok. Nagbalin kami anasinged aging ga idinagaramak ket inaklunakmet. Isu na laeng tainlimad mi iti pamilyak ti kaaddat relasyon mi. Taamken na nga amangan no saan amagustuan dagiti naganak ko gapu iti kasasaad na. Imanugot akmet nga ilimad mi ti relasyon mi manang. Ngam idi agangay, kinasaritak dagiti dadakkel ko, tanapagnomwan mi idin iti nobyak nga agkalay sa kamin.
Ano, Jay, ko nang maibagam ka na kami kan ni Nanang mo, Ruel? Wan nga agpaisaw. Kasla importante unay day ta ibagam anak ko. Importante talaga nanang, tatang. Katsapay la ko ma, ta suportaran dak iti day a desisyon ko. Anya nga minday ta aya. Nanang, tatang, mga sawa kon. Anya, mga sawa ka kuna. Puno ka di day nga ibagbagam, Ruel. Di mo tawan pa inobiam. Pakawanan dak ko matatang. Nanang, ngam inlimad ko nga minti kaaddan ti kaayan ayat ko. Ni, awan mo't problema kat iti day ta anak ko. Mas dawak no apa naghilimod ka kit din. Kat, asino ngay mo tinubiam, Ruel? Asino ti asawaam, anak ko? Ni Lili nanang. Diyan ngay taga-kabangibang nga ilay. Lili at taga-kabangibang nga ili kunam. Ay, bakit? Amom ka di dakdakamatan to anak mo. Agure ka. Ti ka di dakdakamatom alilay. Kat nililay nga umay pumaspasyar dito'y balay, tunggal umay dito'y lugar tayo. Wan nanang. Ay sos, kasano na pasamak na ita? Kat jak mo't pulos nadlaw nga dagayam relasyon nyo adwa. Jak to pa'y nadlaw anagaram kakenkwana. Ay, aguray kayo man. Ruel, di ka dilili adakdakamatam kat jay balo nga anak na kan bakbakit nga musika? Wan tatang. Naina, isaw ti asawaam. Wan nanang. Kat mintag kalay sa iti kabitan na panawan. Kat kasanong dagiti anak na ngay. Kaya't da ka day ang makiasawa man ang dyan inada. Kaya't da tatang. Kinapudno na. Nakasarita midan kat imanugot damit. Katanda nga ron nga iti maaramid no iso ti kayat mo anak ka. Saan aya bakit? Kuha. Amok akalikaguman yung mo ti pagragsakak nanang. Tatang. Isa ang masapol ang maplanon ti amin. Tap na agkalay sa kami matan kan ni Lili. Ay, na yan dyan, anak mo. Di pa'y nagpampanunot. Kasla maaw-awanan iti babae. Nay, pagkunaamat, bakit? Apay, kaya't mo nga rod ati asawaan dyan anak takat balaw nga danak na. Kantaga kabangibang pa'y nga ilay. Katanya ko matidakas lalo iso mo tinakariklaan na iti ayat. Ay, durbab ka talaga laklakayan. Apay, di ka agpampanunot. Jay tad-tada ti asino laditan alalaki ti asawaan ni Ruel. Sanan to biyagan dagiti anak na di abalaw. Bakit? Kan amom ka day, no anya ti mapasamak no mga asawan ni Ruel. Awan ton kadkadwata tito'y balay. Ta sigurado nga ijay balay da ijay abalaw ti pagnaedanda. Kasanaw no lakay kan bakit tauna yan. Asinon tao ti mga sikaso kadata. Kasanaw no agpadatanton nga agkabaw. Di agsinsin ni bugtan tulaangan itiis buta. Tawan mo't mang tartaripato kadata. Nay, kaslag pa iso day tangay bagbagam bakit? Agpaiso talaga. Iso ano siyak ti sika. Saan ka nga umanugot ang mga asawa pa'y ni Ruel? Nadanon na batlaang ang tikas di nga edad na. Di saanan ang mga asawa. Agyan latan dito'y poderta. Aginggat-inggana. So, Manong Ruel? Mga sawa kan? Wanading.
Asino ngay mo tinagasat ang maasawa, manong? Ni Lily. Diyan ngay balo at agakabangibang nga ilay. Jay pasaray dumawas dito'y balay nga daimot na para kadatatang no adda dito'y lugar tayo, manong? Wala ding, di health worker. Naglaing kayon ang nagilimod, manong. Awan pa'y nakadlaw kada kami nga dagayam relasyon niyo. Pasaray agsasango tayo pa'y no maira na apumasyar kami dito'y balay. Talaga ngamin nga inlimod mi ading ko. Agamak kami ni Lily nga mga no di da kayat tabalukot nga rod. Kan adda anak na. Anya ko mga iti dakas na, manong. Kat awan mo't asawa na. Kat, anya ngay mo't ko na datatanggan, nanang. Imanukot na mo tading. Sa bagay, kanayon mo't nga ibagada ide, adi damot ka no maipa iti pagragsakak. Iso siguro ngay manugot da Kablaawan ka, manong. Alangaro dun. Planuin yun ti amin, tapno makapagkalay sa kayon. Saan kayon nga umububing? Napartak alumabas ti aldaw. Di yu sayangan ti kanituyo. Agyaman na kading tamaawatan nak. Di kagdanag, manong. Inton agkalay sa kayo. Kukwak to amin ama parte. Baboy kas kadakalding di tano iso. Ado ti tarakan ma iti farm, manong. Tulungan kanto iti isagana yo. Ay dakila pagyamanak kan kaday taa, ading. Apay ngay kakalaang asumang putalak-lakayan. Rabiin. Nabartag ka. Yan ito pagkisaam. Nabartag nga raw. Tanaginumag ayan ni kabagays. Nambaram ang naginaw. Sapay nabayagan adi ka naginaw. Kung araw na iliw-liwag ti sakit. Tinakam ko. Bakit? May papan itay? May papan kinirwal. Ramiris ko punuti ko na. Ang kakaasin tang agpaisun ng mga sawa bayan. Isod, tiyakon umanog. No puede, Senyor Juez. Lakay. Oray, to pa ni kabangis ko. Kung nanadyak ka no ipalobos sa mga sawa pa ni Ruel. Awan to ka na, unti kadwata. Kat saan ka kumaan nagbarbartek ibagam kan kuan na day ta desisyon mo. Yan na yata katungtungak man. Enton bigat to, ta sigurado ang nakaturog day jayan, ta adalamad ti rabi ay. Iso adi ka umariwawa. Basta ipatangkan mo adi mon kayat ang mga sawa pay. Period. Awan to ti maaramidan na no di mo kayat ang mga sawa. Apolos asimken iti isip ko akalaat nga agbaliw ti desisyon dagiti dadakkel ko manang Emmy. Takas iti imunan anay bagak nagsammakedak iti panang dagdag-dagda kanyak ang mga sawa ta saan da kanukat nga rod ang maipaay ti pagragsakak. Gaputan na ipudnukon kadagiti dadakkel ko ti maipapan kada kami iti balo akaayan ayat ko ken kunadamet nga awan ti parikot. Nagplano kami nga ruden, maipapan iti panagkalay sami. Iti banag ko, jak pulos pinanunot, amaaddaan iti tubeng ti panangasawak. Tamalaksid nga addan edad ko,
Mamati akpay nga agbalin anasaya at ti panagdan nami iti kaayan ayat ko. Dimteng nga rod ti gundaway a kinasaritak ti amak, maipapan iti panangdanon mi kuman iti kaayan ayat ko. Tatang, kidawag kumadanonan tayo ti kaayan ayat ko, tapno mapagsasaritaan ng ti may papaniti panagkasarmi. Ay ibagam iti dadya abalaw, sumapulangan iti sabali ang mga sawakan kuana. Ha? Anya? Di mo't imanugot kayo nga ikalaysak ni Lili, tatang. Saan ikan? Nagbaliwan ti panunot ka. Saan mo nga asawa dadya babae? Nasaysayat no agtalinad kalatan abaraw iti tong palbiag mau. Tatang. Nangag mo ti pangadang ko, Ruel. Katjak kaya tatob nga rin na. Apay aya, anya tinaknakan mo ta kalatan na panunot mo ti mga sawa? Ikipay may sawa abalaw nga daan nakla. Tatang, di mo't na kayo tinag ko na idi-adi yung mo't may pa iti pagragsakak. Iso kayat yung mga sawa ak. Pakaragsakak mo ti maddaan iti bukod ko a pamilya, tatang. Kasano ak tulangan, nulumakaya kon. Kasapulak mo tati katakunay-nay ko iti biyag. Ay, adula amin day ka? Ada kami mo't kanina ng makad kadwam. Apay, talaga ngayon sukat na kami iti dadya abalaw. Kasano kami tulangan ngay, no bakit kanlakay kami una yun kanina ng bao? Asino pa'y ngay, iti mga sikaso ka na kami? Tatang, diyo pa'y kaya tadwa kami ton iti asawak ang mga sikaso kada kayo kaninanang. Kahit asinon tupay nga kadkadwa ka mga sikaso ijay uma. Alaman. Asino ti kadwa ka mang tarakan kadang iti dingwan. No panawan na kami tumatan, Ruel. Saan kayo matapanawan, tatang? Ada aklat tamat amang kitkita kada kayo. Iso na lang ata saanan at dito'y balay ti pagnaidak dan tukot nga rod asawa kon. Makitam, di pumanaw ka na talaga. Nagsaya atan, ta na dya babae kitin ta si kaswam, imbes asyak nga amam, da kami itinam. Tatang, napigsa kayo pa'y matlang ka ni nanang. Kabailan nyo pa'y nga si kaswam ti maysa kan maysa. Kado malataan o da ka ditaw. Nabayag mo ten na panahon na nagsarbiyak kada kayo, tatang. Panawon mo ten atap no panunutag ti masakbayak. Ay na, nakarkaro nga awan ti masakbayak iti panangasawam, Ruel. Isungag ba kalangan? Agtalinaad kalatan iti poder me kaninanang mau. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, nanang. Wan, tadarantak ka na kayo ka ni Marco nga asawam. Anya ka diday ta, nanang. Kasarita yuman ni Manong yaw. Mga asawa ka nung aminin kun ana. Wan ka nung arod, nanang. O di nasayaat, tapno dan tumatan bukod na pamilya. Ha, anya nasayaat? Dayjay abalaw ti asawaan na, at dapay anak na. Hay saus, kasla na nga lalaang iti bato nga intok-tok na iti ulo na. Ni, apay ngay akastamotan ti ibagbagayo, nanang. Kunak man no immanugot kayo, takastamot ti kuna ni Manong iti naudi pa nagsarita me. Kunak pay nga rod ada kamin kan ni Marco ti makaamu kadag iti maparti adingwan ama isagana into nagkalaysa. Ay so matlagayam anaturod takastamot gayam ti imbagbagap. Ha! Kasano kamin to ngayon kanitatang mau no mga sawan taut katawanan ijabalay. Di pa'y katkakaasi kamin taon iti amayaw. Apay mat ako nayo akakaasi kayon ton. Saan da kayo mat abaybayan saan ka di? Kanayon mat nga da kami no da kasapulan nyo kanitatang. Ay uray pa ay.
Sa balila ang jadda ka na yung kadwame balay. Nanang, ikan nyo mo't iti waya-waya ni Manong. Panawon mo't ten tapno maadaanan iti bukod na pamilya. Ha! Tekodam, kaya't natimang liklek iti obligasyon na kada kami kanitatang mo. Dayta ti agdadata a kinapudnaw. Apay nga itakalaan tatang. Rabiin. Itay pa yung urayan na kaninanang. Sapay na bartek kayo manin. Rapanak man ije ayan di kumpare. Tapno, may liwliwag ko. Sakit, tinakam ko kan ka. Iso nagbartek kayo. Wala, tapno, malipatag. Sakit, tinakam ko. Ay na, one while. Di na kami ipatpatag kanina ng bawta. Kaya na kami napanawan. Saan na po no dahi ka ipagbagayo, tatang? Kanya katasanan. Kakaasa kami taon kanina ng bawta. Tatang, saan lang ang sakta anak yo? At dapay na anin ko, Ajin. Di na kayo matbaybayan. Na masakit kayo, umayda kayo pa'y sukunan ita asawa na dito'y bayan. Tapno may padoktor kayo lahat. Mawar, talaga kita nagbalawkan. Nalipat naman, nagitirikat mikan kay Tina, manipod na ipasagay ka. Awan utang mo na ipag-anak ka mga anak. Dito, titandaan na Maruela. Patasam di mga sawat ang makita mo niya taramitan. Patasam lang, Ruel. Kasano nga dito yung ading ko? Pagbabartakan nakmutan ni tatang. Manong, Adaal daw na saya di pakpakita na kanyak. Adamot siya daw kagurgura na. Kat kanayon na ngaungungtan nga awan gapgapuna. kunam imanugot dan, idi kinasaritam ida kan ni nanang. Katuan mo ngam ni nanang idi ti saan na nagsasaw. Basta dinamag na lang no asino ka no tinobyak. Idimbaga ka ni Lili, saan mo na nagtagtagari? Ay, amuklatan Manong. Naarasaasan manen ni nanang ni tatang. Na-impluensyaan namanen. Kastamot ti atap ko ading. Takilat mo na nagbaloy ti pangadang ni tatang. Idimbaga ka mapanmin danunan ni Lili. Hanya kita ramidag. Amangan no maupay kanya akong ni Lili. Manong, nahustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing abasit ang mabalinda adiktaran? Aramidem, noon niya ti amom ahusto. Ading. Pudnot ako na, Manong. No di ka pa'y agtignay, ang mga no agbabawin tumot na ni Lili. Itaray mo nga minan, Manong. Anya? Ay sus, ang mga na niya taramidan ni tatang. Sapay amuna na yan ti balay dalili. Ang mga numapan na kami rautan ni Jay. Apay, imbagak aya ang makipagnaid ka iji balay dalili na agtaray kayo. Talaga ang mapan nakarautan no iji di pagtali na edan nyo. Adi? Mapan kayo iti adayo a lugar. Kas kuma iji bagyo. Ingkay aghani munen, sakbay ti kalay sayo. Awan tumot la ti maaramidan dan no nagden na kayon. Di mo panunutan ni tatang. At damot ni nanang. Nakapigpig saan tupay. Kabailan na pa'y atari patuan ni tatang. Sa bagay, ading.
Makapaspasog nudak nga rod, idi na pan iji balay ni nanang. Kunamlan awan mo tinaaramidan mi nga agasawa. Idinto tano adda ka sa pulanda, adda kami adagos. Saan aya nga idi nagsakit ni tatang kat sinukon mi pay nga impa ospital? Na-confine. Asino titimulong iti gastos? Saan aya adda kami? Ngamnog sasao ni nanang, kaslaawan apulos na aramidan mi nga agasawa. Isong na mababay na kada kayo, nang runa kan ni Bayaw Marco, nakasingsingput a tao. Umapalaktupay kan kamanong. Taitiday ta nga edad mo, katlaplap danda ka paylaang ang mga sawa. Idinto ta siyak idi, manulat itawan ko, idinapan kinasarita ni Marco ida, tapno agkalay sa kamin. Arig na impadawat dak, ta imanugot da adagos. Nalagip mo manday tanading. Ibagbagak laang mo't takas tamot at talaga ti inaramid da idi. Babae akpay manong, idinto ta si ka, lalaki ka, ngam na palalo ti pananglapod daken ka mga sawa. Ngarod Alang ngarod, tapagsaritaan mi ana imbagday taken ni Lily, ading. Saan yun apagsaritaan manong? Agtaray kayo kit din. Uray kitaam. Awan tumot la ti maaramidan da no di ti umanugot. Lakay kan manong. Saan mo asayangan day ta agundaway? Gapula ang kadananang kantatang. Mga sawa kakit din, Manong Ruel. Nalawlawagan ti panunot ko, iti daydi nga imbaga kanyak ti kabsat ko manang Emmy. Amok nga damot la kanyak ti solusyon ti parikot ko. Ngamkas may nga anak, medyo makonsensya akmet amang panawlatan kadagiti dadakkel ko. Tilaeng pagyamyamanak ket agpada anapigsa dagiti dadakkel ko. Iso nga amok akabailan da pay nga asikaswen ti maysa ken maysa. Kan adda kami mat nga agkabsat, akanayon anakatarabay kadakwada. Iso abiddot jay bagbagada, akakaasi danton inton agsalugan ti pigsada. Apaman akinasaritak ti kaayan-ayat ko, nariknak nga adda pa nagdwa-dwana, apaman anaibagakken kwa na ti sitwasyon, ngem napaanugot ko matlaeng, iso nga immadayo kami, kat nagden na kami iti sumagmamano-abulan iti lugar asaan nga ammo dagiti dadakkel ko. Nalaos kano ti sanuong dagiti dadakkel ko kadagidi agundaway sigun iti kabsat ko manang. Ngam apaman anadlaw na amayaten ti kasasaad dagiti dadakkel mi, inyawag na adagos kanyak kat isumeten day dinapan mi yaamo kadakwada kat natinong nga rod ti kalay sami. Napagasatan kami paymet anaadaan iti maysa nga anak, iti laksid nga inauna kanyak ti inasawak manang. Iso nga ita, ti anak mi ti liwliwa datatang kananang ko, ket pakaragsakak unay. Nasaya at tilinangan mi amin asang kapamilya. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Ruel. Pagayam ko a Ruel. Makapaliwliwaman to'y ingkain sa laysay apadas mo. Kinapudno na, italaang nga adda na amwak at ilalaki nga anak, katlapdan dagiti naganak ang mga sawa. Kadawyan ngamin a babae tilapdan dagiti naganak ang mga sawa, ta babae ti masansan a katulungan kadagiti trabaho ito nagtibalay kan panangasikaso kadagiti naganak.
Iso amarayray awak kabayatan abas basaek ti surat mo. Ngamket di, nagustuak tinaudi apaset na. Hustumat ngamin ti rason mo. Saan arumbang alapdan da ka mga asawa, tanasay-saya at paiket di, nudwa kayunton ang mga sikaso kadakwada. Naimbaglaengen tanawada met ti panunot ti kabsat mo, nga isu tinang balakad ken ka iti aramidan nyo, tapno awanan ti tubeng ti panagragsakyo iti nagbalin nga asawam. Basta ti kanayon a panunutem, saan atubeng ti edad, wenno kasasaad iti biag, itinagan ni ayat. Ti importante kat agpinpin natag kayo. Awan ti ikuspilyo, ken amuyo no anya ti responsibilidad yo kadagiti dadakkelyo. Kastamotten kadagiti anak ti asawam, iti immo na nga asawa na. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.